Sana. Koma inu vola inu mudasamba chisamba mafumu. Nyamuka sopa. Nyamuka. Nyamuka. Kuchokera konkuja kuja Broma Studio, written and directed by Kado Yusuf Kachingwe, mwana wa Vitaladicha. Anthu sana. Filimu ya Chimalawi. Anthu sana. Filimu ya Chimalawi. Ndakandikukutumba kuti ugwire ntchito palibe chimene ukupanga. Ukapanga masewera tidya iweyo. Walephera kutani? Walephera kutani? Tidya atu iweyo ukapanga masewera. Produced by Steve Masamba. Chaploma. Ukuona kulo kutao? Ndikuona. Ukuona? Ukuona? Ndikuzungulira. Ndikuzungulira. Kulokotawa yapita. Waona? Bachi anyamata mati kulokotawa mayas. Anthony Bakali, Zuko, Yusuf Kachingwe. Muzionesesa. Written by Anthony Bakali, directed by Yusuf Kachingwe Kado. Muzionesesa. Zuko, Anthony Bakali, Chiso, Yusuf Kachingwe. Muzionesesa. Filimu imene ikubwera posa chidwapo. Muzionesesa. Muzionesesa. Bwanja gogo. Nditu. Akudzutsa abantu awiri mmandamo. Akuna ngaini? Akuti. Ndakuuza kuti apita kuti. Simunatuma dzulo kuti ndauza akatenga kwawo. Anyamuka folokoloko. Muzionesesa coming soon. Muzionesesa coming soon. Muzionesesa coming soon. Produced by Steve Masamba, Jabloma. Muzionesesa. Wala iwe kumakatani kumandako kutuka una amene wakutuka pansipo. Ine ndimalatu ankhuni ndendaona atulutsa anthu awiri so ena ndikuwuzani amauluka amene aja ndamfiti mwathamangitse ndamfiti. Muzione. Produced by Steve Masamba, Jabloma. Coming soon. Muzionesesa. Kuchokera ku Jabloma kundilande studio yathu ija ndithu ya Jabloma Studios. Takubwetsani filimu yanu ija anthu sana mwe mwakhamukuyidikirira ija. Tuzazo kuti anthu ndithu mwakhalitsa m'maso achoonera kufika poti era afika pamakuti anthu mafilimu azungu kuti yani mchichewa. Yathu yachichewa chichewa chomveka bwino ndithu muonere imeneyi kutsekuleni m'mimba anthu sana. Zochitika usiku ndizo lilisa iwe. Zochitika usiku simani wapya ine. Zochitika usiku sunga zimpese iwe. Amai abusa masana koma usiku kawapeza kupala chikunjoya iwe. Kupempera kwambiri uja masana koma Bwanji tali. Bwanji, ndi ankhana nga yebo sada bila kufusa mujo so ndo ndakafanyani. Warani. Warani yote zimuka jonjo warani. Eh? Warani. Samantha. Warani kwa zukuka Samantha. Bwanji. Darling, mwadani. Ukuziwa? Ai. Kupa Samantha. Unaona leso ndi Mantha. Ndi watani, mbaimso kutiyankha. Kuli ni fotokoze. Watani. Iwe mwa tidikire kucheka iwe. I'm asking you, what's wrong with you? What don't you serious minutes, eh? Achimwene. Koma kwa basi ziko takulandirani. Takulandirani ndithu. Masukani. Tiyeni tifike. Tiyeni tifike. Tatenga mpando, tafulumira tatenga mpando. Tatengera mpando. Takulandirani majawi. Ndithu. Apatseni. Tili pa ntchito ndeya. Musakhale kutali. Musakhale kutali ndithu. Usiku tu nimaona kuti kodi zimene ndikulota zizoona. Ndakulotani tu usiku. Munalota zoona. Muli magogo sichoncho, magogo sali polipo. Yetu ndithu. Ayi ndu ine taicha ndinabwera iyi. Naona ndikuti zinthuzi. Pena yayi zikunkatsogolo. Koma pena zikumadabwitsa. Kunena kwa inu kuti pena kuona kuti amene chimene chichani. Kuvala. Mavalidwe ndi avuta. Mavalidwe ndi avuta. Inde. Kupeza kuti nyamata wina kumaganiza kuti kapena akukalowa nyumba yayikulu. Thousand umu. Kuti kapena mwina watsekula mmipi. Iye ayikukhwefula. Oti mayo kuti kumene chete kuvala kumene akuvala anyamata amasiku ano. Oho. Namba domene kutsetseretsa kukatsanza kulekeza uku. Asinkati mwana maike chikabudula china. Dala. Amapanga dala. Ndi atsikana bambo mmenemu. Maondo osewa pa mtunda. Ndiyenso nawonso akumakhwefula. Ndiye kukhwefulira uku. Kuona kati kukhwefulira uku. Maberewa. Pa mtunda. Ndiye kukhwefula kukako. Yetu ndiye kukhwefula ndithu malume. Aizone. Ine malume. Ndi nkhani. Chabwino. Inu mukudzitongola chimanganya. Imene nayenera kuti tikambirane mwapadera. Chabwino. Hayi tibekhonde. Chabwino. Palibe chovuta. Chabwino malume. Tiye ndithu. Inu tu osasiya utongola Pano pamudzi pano osapaopa. Chabwino. Osaopa paliponse. Malume. Ine kukhala kukutaoni kwandivutirako. Oho. Usiku wazulo sindinagone. Maloto amene ndalota usiku sinambe ndalotapo. Simunagone? Sindina. Maloto usagonako? Maloto ndimaisa akuba. Pepa. Ayi si akuba. Maloto. Maloto ndamene anapangisa kuti ndisagone. Malume ine kugona chabwino. Sikuti sukapena tulo lake linatenga mtunda wa utali. Ayi. Kungogona kuti p. Nthawi yomweyo sipana chedwe maloto p. Maloto. Malota chimpeni chikundithamangisa. Ine kutawa kugwa pasi chimpeni ichi chikubwerachi. Kutele chonchi chipeni ichi chikubwera koma ndi chakuthwa. Achimwenene kenaka ninasowa kulowera chifukwa imathamangisa mu nkhalango. Kenaka ndikusayima pena pake. Pampata basusa ngondibaya pamene papache. Kuzizimuka pongozano alephera kodi ndi chani. Alephera kumuuza munthu wa mayi. Ndimangomuyang'ana. Ndakhala phe usiku wonse kungomva waka. Chabwino. Maloto amenewa. Ndi chani. Poti amati akulu ndi mdambo mozimira moto. Zoona. Chinthu chikakukanika mnyamata. Usachiumirire. Iyayi. Apeze akuluakulu akuthandize. Chabwino. Malume ndiye kubwera. Chabwino. Ndathokoza kwambiri. Ndathokoza kwambiri kuti inu maloto atakuvutani. Mwaona kuti iyayi munthu une sikuti ndabadwira mtawuni muno iya. Mtawuni ndi mongo kumanirana muli ngati pakachere. Koma muthamangire kumudzi kumene mudachokera. Nthawi itu yakwana. Timadikira kuti nthawi ikwane chonchi. Mpeni. Mukutanthauza kuti madikira kuti nthawi ikwane chonchi. Imeneyi yakwana tsopano nthawi. Mwakula tsopano timadikira kuti nthawi ikadzakwana. Adzauzidwa. Kumeneko ndikukuuzani. Mmene mwabwera kunomu, tikuuzani chilichonse. Inutu ndinu mfumu. Kuyambira liti? Inetu ndikungogwirizira. Inu chiyambire wang'ono mutangobadwa malemu a mfumu. Ufumu umene ndikugwirizira inewu. Ndi wa inu. Tsopano mpeni umenewu mumaulotawu. Ndiye zipangizo zimene zili kuno. Tsopano chimene chatsala nkungokuuzani kuti kodi zimene ufumu zoyenereza kuti ufumu mukhale mfumu zimatani. Sono malume. Chabwino. Amalume amene anamwalira awa. Nthawi imeneyo ine imene ankandipasa ufumu ine ndili ngati ndani. Munango titu kungobadwa ng'a. Anthu mwana akabadwa ng'a amaluluta pamudzi. Lulululu kuti kwabadwa mwana tsiku limenelo lomwelo. Amenewa agogowa adalowa mchikuta momo. Ali mfumu chifukwa ngakhale maliridwe anu ng'a wanu sanangokhala ng'a wana wamba iya. Anali wa ufumu. Analitu wa ufumu. Anayenda nangasi amangolira ng'a. Ng'a wao inu analitu ng'a. Ka ufumu ng'a. Mudauvomera pamene kuchokuvomera. Mwana atu akamatuluka chikuta amansambitsa pamakhala vuwo limene amansambitsira kuti vuwo ili mwana atuluke nalo. Koma inu vuwo la inu mudasamba chisamba mafumu. Anakusambitsani chisamba mafumu. Mmene mmapezeka mmene munali lezala. Nkhwangwa singano nyundo momo mmene momo mpeni umene mwaulotawu unali mmenemo mivi zinali mmenemo. Chifukwa tu ndikuuze inu tu mfumu si mfumu singoti kungoiti nayo ni katheke kangalala iyayi amayi kungomkanka tsali phi iyayi. Mfumu ngakhale kuti akuponyereni singanoyo adzipeza kuti singanoyo alikale muti mthupimo alikale mthupi. Katundu wanu ndili naye zonsezo tanenazo tili nazo zili ku nyumbamo. Tisachulukitse kakandiwa. Chabwino. Ndikuonetseni katundu wanuyo. Mutsimikize kuti katundu wanuyo muli naye. Musachite mantha wakuzolowerani. Mmene wangu kuti ni twi basi wakuzolowera mtsuka chiteto zimene panopa iya. Ndi umenewo. Tsopano tatenga madzi. Zikomo. Pepa. Madzi ndatsira umuwa. Umumu mjumbo umu muli zambiri simpeni okhawo. Chabwino. Zija ndafotokoza zija zili mmenemo. Ndangoti uone mpeni umene unakubayawo chifukwa unaona mpeni. Eti ndi umenewo. Chabwino. Tsono madzi tatsira umuwa. Ndikufuna uione tauni. Eya. Tauni imene umakhalayo. Kumaonetsetsa. Ndikuona. Eya. Mukuona chiyani? Poti mazuwa kuyenda kaiti. Eya. Kolokotawa. Kolokotawa. Kolokotawa ili kuti Blantyre. Blantyre. Tsopano ndikuuze kunena kuti mpeni uwu tingathe kuutuma ichichi kudula kolokotawa kudula te wochi pali chiwochi chachikulu chimene chikugwera uku dzirali dzira limene ndikuonetsa dzira dzira limeneli kulituma kaphwanye kuphwanya chifukwa ngakhale kuutuma kuti ukagule chitumbuwa ukagula ubweretsa. Dzina lake umene undisadya nkhwani. Sadya nkhwani. Chabwino. Apongozi ngakhale apongozi kuti achola nkhwani m'munda asayerekeze kuchekera umenewu. Umenewu dzina lake tikuti sadya chani? Sadya nkhwani. Sadya nkhwani ngakhale adani akhale 1 million. Athana nawo umene. Tayesani tione. Tayesani. Ukachite chani? Ukangochilemba olo. Ukangochilemba. Panopo uone tsopano. Eti? Iwe mpeni sadya nkhwani nyamuka pano upite mtown tati kuchipilala ukalembe chipilala sadya nkhwani kalembe chipilala sadya nkhwani ukuona? Wauona? Chikuchitika nchani? Ukupita uwo sadya nkhwani pita udziyang'anatu sadya nkhwani pita. Walembadi. Walemba. Bwerera sadya nkhwani bwerera. Sadya nkhwani bwerera. Sadya nkhwani bwerera sadya nkhwani. Sadya nkhwani. Sadya nkhwani. Sadya nkhwani wamuona? Wabwera. Waona? Watsimikiza. Ndatsimikiza ndithu. Eti. Ndiye pano. Zampeni waona. Eti. Ndiye uonenso za dzira. Dzira ali ndi bomba bwanji. Chabwino. Eti. Apano ndikhale pansi. Chabwino. Silimene. Tsopano choyamba dzira ili. Tiliponya mombo. Ili tilitumano tsopano ili. Kukolokotawa. Likangophwasula kolokotawa. Likangoti phwasu kolokotawa yonse pansi. Eti. Akaiphwasula. Ilo. Ukuona? Likupita. Ukuona? Likuzungulira. Kuzungulira. Kuzungulira. Ukuona kolokotawa? Ndikuona. Ukuona? Ukuona? Likuzungulira. Kuzungulira. Kolokotawa! Kolokotawa yapita. Waona? Ndaona. Pachi anyamata mati kolokotawa mayas. Kolokotawa maya. Kolokota. Kuchipinda kumeneku mukausunge mpeni umeneku. Osadutsako munthu. Ngakhale zitavuta nkhala apongozi osadutsako. Chabwino. Koma tanena kuti pochofunika nkulimba mtima. Chabwino. Chifukwa ngati simulimba mtima muthatu anthu. Muzingomva kuti auja anati mwautuma. Ndiye zidzakhala ngati kuti kapena ndakupatsani zinthu zoyipa. Eti. Mukaona zavuta kumatsonya. Chabwino. Kupangapanga chinthu nkutsonya. Chabwino. Ayi. Iya, ndiye chibwana ndikunena chicha chimenecho. Chibwana cha mchombolende chimenecho. Basi zikomo bapo pitani. Munachita chifundo kulandira. Izi sangolandira izi. Izi sangolandira. Oti kumbuyo kukusakwere mukuti. Driver amadziwa chizungu pang'ono. Yeah, okay. I'm bye bye, I'm see you next week. Next week. Do you see stand English? Yes. Okay. How did you understand? Oh. Do you see stand? Yes. Yeah. Thank you. Thank you, driver. Simuima. Inaendelea kuima. Oye, taimani hapo. Taimani. Amene atijani wote. Muri yani kodi munthu wamkulu? Ndikumamva kuti akuti ufuna kuima MP. Ndilede chondire president chani. Umaphunzira ngamene aphunzirira ndikuyenera kuima MP. Bwanji. Musaka chani. Azimai. Bwanji. Azimai. Azimai tatani. Nzimai sali ndi ufulu woti atha kuimira MP kapanga china chili chonse. Ndalama mwabera zibambo basi. Chuma cha masiku. Chani ndalama ifasa zikazi ndife mabwana wophunzira skulu. Kumatha kugwira ntchito nedi. Inu tikungowina muno ine zasamuka. Iwo zasamuka adu zathawadi itu. Ifane ndiye ndilede kuina. Area idoyo. Inu kae. Inu basi mwangovaa jacket muvekere muwina. Iya, iwo satizili chonse. Nkhani. Ndichikondi mema khala anthu muzi. Inu mwapangira chani anthu. Ife tifati tikula zimayi zathu. Ndeziko alipo azimayi kaoka. Ndazi muna omwe. Alipo kumene. Oh, inu mufuna mutukula azimayi. Onse. Ziko ndazi mayo kaoka. Inu azibambo mulinde. Oh, inu. Tigawana. Oh, matero Iye atizonana. Mangofuna ndingokufuna kungokunikirana. Ndingaziwaso zakuti nkhani zake zomwe mukundiyimisira ndi zimene zopusa zosebwe zintatani. Ndayima. Imene ine nkhani ndiyimisa pa gadi morizona. Kundiyimisa ndikundiyimisa matu nkhani zake zimene. Ndimve pakamwa pano. Mumve pakamwa panga bwanji. Ngati mufuna muzatuma anthu azibwa ku msonkhano wanga mwina azingoona. Koma ine ndiye mukuchedo mukati mulimbane ndi. Ine sikuti ndikulimbana nanu. Inu mukupanga za kunyumba kwanu. Ineso ndikupanga za kunyumba kwanu. Nkhani yake ni imeneyo. Zimenezo ndiye tionana. Oh, ai palibe vuto. Palibe vuto. Mufuna ningokuonani. Mundiona kuti ndatani. Iye ndi nanga sizo. Inu ndine timachezerana. Timachezerana. Kodi mese tuchokera area imosi. Ndiye tikachokera area imosi koma pazochitika mumapanga jealous. Zima 5 zimafuna anzanu kuthandizana. Anthu ena tonithandiza soto onithandiza mungakhale nokha. Oh. Ayi chabwino. Atitonana. Muyende bwino. Inu senani bwino. Chawile chawile. Come here. Aka. So you buy? Hey, Dabwila. Ndiye chimene ndifuna kukuuza nchonena kuti pazomwe ndapita kunyumba kumene ndakambirana ndi makolo. Chipinda ichi. From today. Osazalowaso. Osazalowa kwaso. Malamulo a nyumba kuno ndani ndikukhazikisa. Nyumba kuno maine okhala malamulo. Iwe kwakugwa makatenga kudya. Don't ask me kuti kwangu umakareka kuti. Iya invesera ngatusakufuna usakasi mavuto iyi. Ndikuza ndani takamira niso uje jealous. Takamira jealous abiko. Jealous. Da. Madam. Ayo Nyumba muno timakhala anthu atatu. Sichocho? 1 2 3. Tuvanet? Ende bwana. Bwana. Uyu ndamuza kale. Chipinda ichi. Osalowa. Osasesa ndizisesa ndekha. Chakuno bwana. Tuvana kuti bwino. Maki awo kundiziyenda nawo azikhale muzidangali munthu. Chakuno bwana. Uku osasegula kulowa. Amene atazalowa kwazaona malaulo. Tikuvana ndikulakwa nonse pamodzi. Kaya muzayelekeza ndachokapo izo zanu. Malaulo maziko. Mabe dali nini okankazi wami singando zimene zimene zazalowera. Oh, kuderera. Sikuderera, chabwino ndawo. Kuderera. Ngati ine ndikulankhula ndikuziwa. Mundipo muno bwino. Pali anthu ena akamira kundilonda ine moyo wanga. Ufuna ndipenge misala ine. Ndiye ndikuvana muno bwino. Ndikumva bwana. Uku ndatosa ta? Osalowa. Kusesa ndisesa ndekha. Kukolopa ndizikolopa ndekha. Dali ngiyo zona muzigwira tsaje. Kuli bwanji kodi? Yeah, ndathokoza kwambiri chifukwa chandifotokozera. Tavana chipinda chile chilichonse iwo munthu kulowa. Patulani chichoka. Ndiye malamulo a nyumba muno ndakhazikisa lero. Tuvana muno bwino. Bwana. Inu mungati muli ndi mafunso ambiri nthawi ilipo mundifunsa. Tuvana. Zichakupanga alisazopanga zofuna zake. Mwamaliza kukoza chakula. Ndaenda maliza kale kusatu kwaseni ponga. Chabwino. Nditi bwana. Chabwino papanga zimene zozo chifano kutoka koso. Chabwino. Ndikufuna kukukhwimisa. Mphepo ya usiku uzikumana ni mphepo zosiyana-siyana mumlengalenga. Tikufana kuno bwino. Ugwire ntchito momasuka. Atate. Ase gado. Mulipo. Ase ndikupezeka. Chakwida atate. Koma ase iwe. Atapanga ni driver, tapanga ni timu hapo pasogoloko. Kuti tikambirane ana wao. Chabwino bwana. Kunguti nsi basi. Bana we gado. Iwe ulipo. Ine ase ndikupezeka. Aise gado. Wose mapanga zimenezo. Ukuziwa. Atate. Achimwe. Ndikasowana. Kusowana. Amwe. Kwenikweni amwene kuti ndikuuzeni zinthu ndiye pakati pa zinangoti mpwe. Amwene kodi zinthu sizikulongosokatu. Tsono iwe galimoto yabwino bwino iyi bwanji. Ndikugulisa galimoto. Galimoto mukugulisa? Ndikugulisa galimoto. Amwene zinthu sizikuyenda. Sizikuyenda bwanji. Ine nthawi ina yake ndinazamva kuti ndili ku airport kuti. Ndinazangokuona iweyo kukwera. Nthawi imeneja ndichoka ku UK. Oh, nimechoka ku UK. Ndiye bana zinasokonekeraso pale. Amwene katundu mukuziwa yanga ije ni maoda katundu wa original. Mlamu. Mlamu ndio kusangalala. Sangai mboyani. Sibali ndi moyo basi. Mlamu. Koma ini alikutazanga. Iya alipo. Kuyenda zathu mumapita ku UK. Amwene zinthu kuyenda ndiye zimaenda. Kwa mumaziwa again ndi up and down. Yezona. Ndinapita ku UK ukagula katundu. Ine kunyamuka kumabwera kumusiya katundu. Koma ufika pokusa galimoto eh? Ndikukuza niti mulamu. Ndiye katundu uja soka limene linachitika. Nanga sisi tuzotimaika mma container. Kumabwera kuno. Kumabwera kuno. Basi tunguyo muno amwene container atu gadabuzikani. Katundu yese damage. Ndezo sakoma. Sono mukati muone ndi kugulisa kwa galimoto. Mukuona kuti ziyenda bwino bwino. Amwene nanga sindifuna ndichite top up business kuti ikhale ngati kuti yabwerera mchimachi. Chifukwa zinthu zangu kugwa choncho upezeka kuti akubanso nawo anangolowerera muti. Momwemwe. Pamene pachitika ngozi pamene akubaba. Amwene ndimatenga zinthu za original. Mulizona. Ma air condition kumangochi ngati anthu amadalira kuti kuli fana amene amabweresa katundu wa original. Ndine kalulu. Ada. Abatu andise. Koma sana pena pake. Kuti zina waene simaliziwa. Pachi yao amashedwa kalunga. Sana maliziwa zina lako linchiromwe. Uje namati ana marokoro. Sono iwe tipange chonchi. Tithandizane. Bwanji ubwere kunyumba. Msiku ina lake ndikungokupasa 1 million uonjezere business yako. Sunga la kwise. Uzagulise. Ase akamati kucheza ndiye kumene kwa ase. Ndipo so pamene chimene ngakupasa 1 million imeneyi iweyo uthamanga kamiyezi 5 follow basi uzakubwezera. Kapa ngoza liso ndikupasa kuti uzaikepo kena kake. Opanga zimenezo amwene amasowa. Ine ndikukuza nanenso mavuto oni makumana nawo. Unena zona si. Komanso anthu ena aso achifundo. Ndamene apeza kuti andithandize. Zikomo kwambiri asi. Undipeza mwana bwino. Ndi galimoto iyi izizi uchose. Okay. Koma ati imene ini ndingayikoene. Imene ibe. Iye mwene mukanangu agulira. Iya mwene zimene tuthandizane mwene kundesi kuthandiza. Ngoma tiguleni fe. Iya. Aziyendera popita kuntchito. Galimoto ali nayo. Koma kuti mtima. Mtima ndi wakuona naoneka nyuwani. Iya ine tundasangalala. Inaso ndanyalira. Wasimaendera limozi chonchi zimakhala bwino. Timaendera limozi. Aya. Bambo kuja. Oh yeah. Kuja mau wote zizizitsa sokukhosi. Mina kucheza ndithu. Okay. Bambo. Kwate ntakunja. Bible makamba. Nkhani zokhuza banja. Banja mumafunikira chikondi chachikulu kwambiri. Ndi monga ife anthu amene tikupemphera tikhale kalikiliki kupemphera tionese chitsanzo chabwino kwa wanthu. Ndithu mayi wanga. Ndithu bambo. Zimafunika zimenezi. Anandisangalatsa sipano achechedaja kuchalichi kuti. Ndipo zimene zikufunikira kwambiri. Tifike takulandirani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo ndithu. Muli bwino. Tibwino kayi. Bwino kayi. Takulandirani. Inu muzikhala masuka. Mmene mumakhalira kwina kulikonse kandi kunyumba kwanu. Kunonso chimozimozi. Muli bwanji mayi. Muli bwanjiso mayi. Tili bwino. Monga ndanena kale, khalani omasuka. Mmene mumakhalira kunyumba kwanu, khalaniso chimodzimodzi pano. Ndi pakhomo pano. Ndikatero ndikupitidwa mphepo kayi panjapo. Chezani bwino ndithu mayi wanu. Zikomo kwambiri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hey. Amai nasowa ngakhomeni. Kusowako. Zikuyenda ko. Zikuyenda. Maufana iti akuchitika umene. Eti. Adziwo siti na imve mukana ndimpira atu. Namba yanu sikugwira atu. Sikugwira? Imene ijatu munandilwasa ndi abusa ija inatitakira basi tichokera kumudziko kwa abusa. Ndiye muna ndikugaire nina atu nanga muzinduza maofanaiti. Madabwa. Je bwanja akusowa. Ndipo ino ache 093. 08. 35. Ndithu amwali ndimene. Okay. Pakachitika kakaofanaiti kumene kumangoti tapanga ni changu kuno. Ndithu. Ndikuimbirana apamba ini simulibepo. Ndikuimbirana. Chabwino tathokoza. Ayi tikusiyeni panjapa. Tasowana maofanaiti osamatiwala kumatichula ndithu mafoni. Makapera kumene. Wachiwiro alipo? Amene ndokeka ngati alipo. Chifukwa gamu also kuseri kunthawi ndikasesa sinayione. Mwana ngafusa madam katibu. Chabwino. Kwenda nanso iba makonda zolawulawirazi. Ndafuseni. Ndithu. Madam. Nanga yo lila mondisha uroito bwa. Pepani madam. Mabwana. Ani madam na wakeso. Karibu. Tsopano chikulopa chinthu chani? Tachisunthire uko mese wewe kuri ubweranjo. Afika na chimwene. Ndinu kodi? Alo wani. Ndithudi. Ayi kwa ndipuleke sabato simu. Alo wani. Ndika kuvula lo wani. Chabwino. Fikani basi. Sakukhoza sokati sasungwiyo. Mutokhala pasi ndi. Iyi makhala samaopa. Ndipera ndaikanika. Vachibwire. Ndakupezadi? Ndatukuza baba. Ndatukuza. Asa. Kami bwanji. Timunakani madamu. Ndatukuza ndithu. Ayi kwabulisiso kunoko. Zikomo kwambiri. Ndithu lwasero. Koma kasanga kundakupeza. Hayi ife tikukhala pano. Kukhala pano eti? Ambuye watipangira pano. Paku pano. Yerusalemu watsopano ndi panopa ndithu. Ndi malo amene tikukhala. Mufane bwerere kugeti konkoto. Ndimadabwa noti iyayi. Koma ayi mzanga. Ndiganiza kuti thandizo limene ndabwerera. Apa sizikanikaso yayi. Ase sizikundiyendera ase. Business yeni mapanga ija. Amwe business ija ndavutikana kwambiri kutenga ndalama kumadevu. Amwene 150,000. Amwene kudabwa kumaizo kubweza ndalama ndalama zonse sokutheratu. Business sikuthera pati. Nditi kudabwa iwe nsanga pakana papa iya yasiri funo nthandiza ise. Sana. Nguzio. Kuthandiza kwanga kwangu mwachi. Asa unguluse chinsisi cha chimene ase uyi nacho ase. Titapanga kuti chifukwa panopa ndicho kaposo. Lero lachisanu utabwera lachinayi. Ili bwera. Ndikuya mawa. Zizatheka muno bwino. Okay, then ndibwera mbweza lachinayi. Dikira mtima. Ii ulimpige. Ndipige sina maneno ati ndiye ataka. Andicheza kaina kati ndipasoli ndimenye nthochi ndimapita. Chabwino inu mwende bwino. Tizabwera lachinayi. Chabwino amzati bwino. Sanimene zili musinga lephere yani. Takulephera ndiye. Chabwino. Izesu. Taima kali host kwa nini. True stories were miracles were true blessings were all because of true stories were miracles. Ngani yandirama yavuto ndipo ndinakufurukozera kale. So pano pamene pafika pano ponena kuti muku wanga pano kusungugwira kuti kumuzako walunudza kunamiza ndemunobona wangu ngusene amoja nchina. Yo mind wangu kusanza kutona mandama sabega mengi kuvuti tukuvutikira mtano. Wezero kulisa galmurate. Kuma unkogamira nzaka miti zikanga beka ndra. Okay. Ndi friend wako. Apo pachimene tingachitete ine ndimukumbusa. Chifukwa iye uja ndinicho amanditano andipasa. Chimene ndimanyadira kwayo uchitse. Hai. Ine ndikakhala pa mavuto pa mtendere sumasinta. Uma ndikonda chimozimozi. Za business zitu ndichoncho maziwa. Usadandaule china chiti. Mimi sikusangalala. Iwe usadandaule. Ndipanga china chilichonse choteka choti zinthu zitiyendere. Amene ujayo ati pasandra. Ndi nzanga amene. Wadiwa ngondati. Zakoja? Iya ngonda. Kodi mesa amene kuphunzira sukulu limodzi. Koma kuphunzira sukulu limodzi. Sikomo. Afika ndithu. Ndakupezani. Mulipo Ndilipo tumai. Ai fika ndithu pano. Ya. Madandaula. Madandaula jani? Dada amene fanza naso ndinabwe. Moti masuku amene sinakuoneni wantimo mandipweteka kwa basi. Ganjiso. Salumuna ndipasa zichazata. Ndazimaya kundivutitsa mmadzuwa ere yathu ija. Atafuna zitenje. Zipewa. Ndimene ti ndikalongosolere mayiwa kuti azidziwa zipanga program ya masuku amene akubwera. Mwauli zonse zatha zonse. Zonse zathiratu pano. Mayi zilitu kuti mayi sizamasewera. Pano panda kuti mayi amene ayimeso ndati ayi mayi ndati ayima. Mwakuti ndi wina. Muwina apo ndino wina. Koma ndikoma ndi nyamatena wake. Wamuzi omwe muno apanga business yake chanchani. Uti amene. Kuna yake ati business ambiri ati sinditi magari mutati natake pili titatu. Mwe akado. Iyi ndi amene. Iya amene likhalidwe lake amati chani. Basi ino akuti inonso mungawine nyancho panga zoni nyoza pati amene. Mayi imayi nkhani yakado simmayiva iya. Sindimayiva simmayiva. Amene ujayi mamudziwa ineyo. Kado ine ndikumudziwa yetu zedi. Mwapesa ndikuzera school amene uja. Anayambira za ufiti ali ku school ku primary. Ndifiti. Sanaphunzire amene uja. Sanaphunzire. Ayi. Afuna zikupasani phume inuyo ndikuti alipo kuseri kwa amene akumutuma iye uja. Munipesa muno bwino. Ndino mukamachita mantha momwe kuti mutitsogolere, mumapanganso mantha ndiyo tatitsogolera ndani na. Ngati mafumu afika posankha inuyo kuti mutitsogolere chifukwa cha sukulu yanu. Inu achimwe ndimo ndi msantima. Achabwino basi moja ndantaya tipanga zina. Mwamvesa? Pano padangoyesani mutipasere nsaluyo sangasanga kuti wiki imene igawidwe. Ndiye mbwere mazulo kuti ndilongosolwe bwino zonse. Komanso mbwereso komitiso yonse. Komiti yonse. Kuti tikambiraniso. Chabwino. Mmene yonse ndayitanisa kuno bwino kuti oleti pangapo bwanji. Koma ndiye mbwere muzatenge nsaluzo ngapa santhwe. Chabwino mayi. Zikomo kwambiri mayi yanga. Tapepani ndiluna pasi munali pa mmawa Mulungu. Mafrika ukamakonzekera china chake. Mulungu patsogolo. Nanga siza masiku apa sini zosala. Zosala. Koma nalo tikamuzwa Mulungu. Tikazamwalira. Zapezeso. Umaona kofiki. Ndakuthokozani mayi. Ndakuthokozani. Choma ndilimbikirani zimene zonse. Ifeso kumathamanga thaba. Sitikugona tole ife sitikugona. Akasangofika pomati koma inu bwana tiya msadandaule ya. Bambo. Ine tundakonzeka overnight ujana. Ndiye simunachedwe? Iyi tikafika. Okay. Iyayi ndi zinthu zofunikira kwambiri sindingakukanizeni iyayi. Ndi nthawi yonena kuti mukakhale kalikiliki ndikupemphera kupemphera kuwayikiza anthu ena mapemphero. Ayi ndani bwino mayi. Zikomo. Zikomo. Ndikufuna ndikutume ukape mai yako ukumva bwinobwino. Usala ndi ndani kuti chani? Ntchito unaphunzira ije siyamasewera ikufuna kulimba mtima wakala ukudya nawo nyama za wanthu anzako amakhala vapha mai yako wamva. Ndiye iwenso tikutume ukape mai yako ukumva bwinobwino. Ndiye tidye iweyotu siukukana tidye iwe kwemwe sichoncho ulola upita. Oho, ukalola ndikugulira Swiss ndege yako ya ufiti ukumva bwinobwino. Walola? Pakwanu paja tipanga galaundi peneje pazitera ndege ukumva bwinobwino. Ufuna unyamuke usayang'ana mbuyo maso pasogolo kufikira kumenya kumutu nthawi yomweyo kutembenuka kukwera ndege kumabwera. Tikuvana bwinobwino? Ya. Nyamuka sopano. Nyamuka. Nyamuka. Ukagwire ntchito. Ukagwire ntchito mwana. Mwana womwezo. Pita. Yewe ndakandikukutuma kuti ugwire ntchito palibe chimene ukupanga. Ndakandikukutuma kuti ukapema yawo koma ukukana tipha iwe wemwetu iwe ukapanga masewera tidya iweyo tikufana bwino. Ayi wachani walephera kutani walephera kutani tidya atu iweyo ukapanga masewera. Usandindani osewa masewa sukwawo usandindani kuti chani unaphunzira ntchito imafunika kulimba mtima ntchito imene unaphunzira imafunika kulimba mtima. Siutha kutani siutha kutani. Mose muja bwanji. Mose muja mwanya. Iyayi. Inu kakuya koma nthawi panope. Ndakuikira ni manzi. Masa, tell kuzina kuma makazi mwanya. Iyayi, koma please keep time, keep time. Nenda sorry mtu Iyayi, sibwino choncho era. Kumadi kile kisu kwa ndio makakudi ila kila kitu sema. Inu mumafuna kuti. Iyayi. Anthu asibwera pajapa azidikira pajapa gamwe 5 minutes. Koma sibwino ya mudzima ndikuzazitamba imene ndikuzanira. Mwamvesa? Tani Mungu mwalimu. Iya koma ndikuza chilungamo ndikuwa kuzimuza ndo ndikuza inezi. Tani Mungu mwalimu sibira kuchina. Nthawi mutitete muli mangozungula mwapangako cha mwapangako cha. Sebani ni ngoti sina zozo nazo rimulabira. Muna kanduzo rimulabira. Koma 7:30. Gamo tebwera apa yo nditenge. Pani mama ndezo sisi makonza ndaye yabwino. Mama, bwanji. Madani kodi lero. Iya, koma ine program ndikuuzani ile ndikakonza program ndi madzozo ndi ndikazi. Ndine pani sindi madzori mulawirira nanga muna kanduza lukayadzumelengera nadzo zono zozoti munthu. Mwana ali kuti koma kama. Ndi mwita. Ayi, nzona zimene mupanga. Jeneti. Tabani. Bwanji wewe, ukudwala? Daddy. Sugona kwa jana. Eh? Sugona ya ino kodi mwana ya jana kodi. Tamfuseni neso lukumvera kompa kani. Bwanji. Umona kwa jani leo. Iwe kipi na kimene ni chako totu sugona iweyo. Ndelo sugona ndoka kona kutiko. Uchipita kwa ile? Ah, chifua jana. Ile longo chipita kwa. Uona kwa jana. Uona kwa jana wewe. Eh? Kanduzi, umaona kwa jana. Chifukwa ndanena kumuona kwa jana kuchipinda. Ukudwa. Soma, ndongo ndima kisinukona kuchipinda, kusinukona kuchipinda, uona kwa jana. Nani kufu ndano wako ene. Ndaji yako de? Awanani yako. So bana, masa. Uyiwe ni kwenye mwanaye. Ine sindikudziwa ndikumvera kompa nanga ine ndwananduza, ine nanduza we. Soma iwe kuchipinda kukopa kwa chani. Tane. Kuchipinda kukopa kwa chani. Chipinda chako. Nyumba ipo mama nene chipinda kuti ndi chako, si choncho? Ndesu ugona kwa ifika chako. Eh. Sugona kwa fashani. Fashani sugona fashani. Kwani mwa koma ine mwana amakali ino bana. Iya. Ine sindikutoa china chicho si. So ne kuni so ufuna ugona ifika chani. Tanena bwino bwino kuti chani makamaka. Iya, ndipo nama ino mwanayo makamaka ndi chani kwa. Iya, masa ndito mwanayo makali wepa. Nandese kompano sina sana niforokozeko chini. Chabu zimene zili muzisatire kuno kuti zimene aka uyu mufuse kuno kuno mofatsa. Zamanga ndigambo ndafika kale panjapa atola ninyamula. Iya, iwe wauza mako kuno bwino tikumvana eh? Ukundimva kuno bwino? Iya, ukundimva? Osakani mati wauze maji yako vuto limene kuliona kuchipindako. Tikumvana atwe? Tabala zakhale. Ndikupita nkhani ndimeneyo. Tiona na kuno osadandaula. Kufusa kuno bwino monga mwana eh? Eh, ndimpatse kaidi I think mwina ndinjayifoka kanika kunene. Then ndimpatse kaidi. Okay. Ndimufusa ndikuza. Chabu nkhani ndimeneyo. Okay. Tiona change. Take care. Eh. Eh. Nazo. Imekonda kontakta I say, mama mateni akarundi ino. Kala mamele. Azeni maponda ponda ntawo. Masala mtawo. Uniganizira. Mama. Ay ay ay. Ah, amwene kutenda. Kungoenda papa apo kungaluka nali kuti kaya. Ngati kapena ndi masewera mpira. Yesu ndiko kondoluka tu. Ukuziwa se. Mwene nakasi kushoprite kuja ingwene kumakhala panze kwambiri. Dai. Lopyo. Chifukwa pamene paso ndi ndinakanga ndikuchita chinthu china chake choopsa. Ai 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 ai. Wamvure ntha kwambiri. Eh kwambiri. Ndinaona rini koma mafuna ndindivuye. Zazo kwani khale mafuna. Ngicela ngoda. Asesana wewe. Ngati masana nini nimepewa kuje. Unazo kanzi. Osajasi. Kumbe ndiganizira. Imene nawe foni kujalo. Eh, ndimadabwa ndinokuyamini bwanji. Foni pang'ono ng'ono waimba. Ah basi sisi. Sadandaule ya. Kawa pamene panditu. Aya aya. Nazo. Karibu jofuna. Ase, alamu akudawine. Yeah, pajali bazi wakati. Bazi we. Eh, nakasikuna umaonera patali. Ngona patali patali. Chabu. Eh, maswa bwanji. Yeah, mulamu ndaswera. Kawe nchilo mnagwanji. Yeah, nchilo nali bwino. Nali bwino. Ife tupaja nchilo ife tosefe tupaja maziwa. Mina maendera awa. Tama. Ma self employed. Ano ni bwino. Timafuna zoti tizilamula ifeyo. Usati ife tizilamulidwa. Usati muzilamulidwa. Aya. Mamuna. Azionesa kuti azikhala mbali yosonyeza kuti iye ndi mamuna. Maka. Azilamula. Zija ndimakuza zija. Zimenezo. Zero vanozadzana. Ayi awa olopita kwathu. Mai anga akapha nkhuku. Oh. Inenso kupita kwawo mai awo akapha nkhuku. Nzanga weni uyu. Baba timu. Ndithu. Ila sasa kukonda nini? Nazo. Olo kunoti kakha. Eh. Abakha kwamba kakha. Ndimanena ndi. Ndizanga. Ndiko madema bo ndale ni makonda ale janizanga ndakuya naye ni mozo. Zona. Ya. Yacho pano ndukapanga zonse mawa kuyambira 9. Okay. Aini? Eh. Tsanziyeza ngai. Tibaseli bagai. Sika. De zonse zoteka teka. Ya? Palibe chovuta iya. Ndithu. Chabwino. Inero asetu fana kuzi. Ndakonzeka kupanga business. Ukunika? Ndakonzeka kupanga business chabwino. Ndipo ulendo uno. Ndichida kuchoka kuno kupita ku Botswana. Ndifuna kukaoda ku Botswana ulendo chabwino. Ku Botswana sekupezeka airplane au original ina yake kuti ndabweresa Malawi muno. Nditakupanga drama. Yes. Ndiye drama imene kuti basa kuti ndiyipindulire mwachangu. Kwambiri. Inezo kutoka na kuti kwa mene ndilo. Eh. Tu bwana wino waketu. Unenazo? Naneso amene yone kugwizana naye nazachoka ulendo umene nikapita ije pajatu na daita lisaso matairos. Ndikuziwa. Nyumba zina zake zijezuwili zimene namanga ku Dai. Okay. Aina baba akena kakuta tatito karibu. Chabilo. Zumaziwa raise. Chabilo. Iya. Ndito samaki kajera. Umakonda. Koko. China chili chose. China chili chose. Ndikusa kubasa ndibe msa. Ndikutama hondo. Ine mwasi. Kuonesa ngati timakondana koma mutima iwe mulizi wembu iwe. Ukupezeka bwanji mu mabalamo, ukupezeka bwanji mu fitimu, ukupezeka bwanji mu misechemo, ukupelanji. Marumu tili nawo ndithu. Nyumba ikuoneka maglasi ili apo. Ikuoneka usongolo Kumene kwanga. mungapeza amene akugulitsa marumu. Chabwino. Shuwa ndithu apo. Iya, zikomo kwambiri. Nathokoza kwa Zikomo kwambiri. Zikomo ndithu. Ndithu ndithu. Okay. Tilipo mpano basi. Zikomo zikomo. Yeah. Zikomo zikomo. Yes bwana. Nkulandirani. Hayi, zikomo kwambiri. Khalani pamene pandithu. Oho. Yeah. Chabwino chabwino. Mwalandiridwa ndi manja awiri. Hayi, zikomo kwambiri. Ndithu. Tizere. Chabwino. Moyo uli bwanji. Hayi, moyo uli bwino. Kaya ni muli bwanji chimwe. Moyo wabwino. Chabwino, ntchito ikuyenda bwanji. Ah, zikuyenda. Chabwino. Sitiziwa ndipo mwachokera. Iyayi, kwabwino bwino. Zikomo. Marumu tiyapeza mo. Marumu lupano mwapeza. Chabwino. Self contained. Oho. Lumu iliyonse mukufuna. Oho. Mwapeza pano. Chabwino. Palibe sontauni muno pali marumu ngati pano. Chabwino chabwino. Ndithu bwana. Hayi, zikomo kwambiri. Marumu tili nawo pano ndi amene wa self contained. Oho. Yeah. Chabwino. Ukuona? Ndikuona. Ndiye musankhe lumu mukufuna pamene pa basi. Chabwino. Tikupatsa. Awa chabwino, ndione ndekha. Yaona ni ndithu. Ndithu marumu onse mukasankha mutuza. Oho. Lumu iliyonse ili ndi mtengo wake. Chabwino. Ndithu. Hayi, zikomo kwambiri Joseph. Sadandaula ya chimwe. Chabwino. Timafuna anthu ngati ndomwe mukutidyetsa mtauni muno. Koma itakhala iyi. Lumu imeneyi. Ndi rumu iyi. Oh, chabwino. Komatu ndikamalipira ndalama pano, chithunzi mundipase. Kufanana mapeto ake, umazati kulipira. Ndikukhanga tesi kumene kutipanga chikuni chili ndi usi kusiyanaso ndi rumu iti ndi rumu iyi. Rumu ya iyi chithunzi cha rumu. Chithunzi cha rumu ndikakumbukire kumene koko kuti chithunzi chani chomwe chiti. Chabwino. Mukaoneka irumu. Chabwino. Mukakaona rumu basi tikupatsani chithunzi. Ayi chabwino. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Chabwino. Makonda basi. Ndikudziwa. So pano rumu iyi ndi ndalama zingati? Rumu iyi imene ndi 10,000. 10,000. Chabwino chabwino. Tochitika usiku sungazindese iwea amai abusa masana koma usiku ukawapeza kupala tikunjoya iwe kupepera kwambiri uja masana koma usiku wakupuzisa wana ufiti iwe kuonesa ngati timakondana koma mutima iwe mulizi wembu iwe ukupezeka bwanji mu mabalamo ukupezeka bwanji mu fiti ukupezeka bwanji mu misechemo ukuphela njini wanzanu Taswera. Kuli vakansi tu kuno matumika mubwere. Iyi zaovana ndiye ndinayiwala. Ndithu nayiwala imene maidzwene ndi ala chitatu sinimadziwaso zalolembazo. Muchite changu kuti musandikhumudwitse yayi. Chabwino ndikonzekekayi komanso ndatsanzike bambo. Efa sinauze sineso nayiwala. Ndikupezani koma ndithu. Ndimadalira inu ndithu. Chabwino. Ya, tachita ndi changu. Atsanzikeni ndithu bambo. Zikomo. Zikomo kwambiri. Bambo toendera foni yako overnight ya. Andimbira anzanga amvano aja kuti kuli overnight kumene kuko. Ndikathandizani nawo kupemphera. Apo chakudya chisosi ndidya nanga sanzanga andithawa malingana ndi nthawi apa ati ndipange changu. Ndi mapemphero tikayambe nthawi yabwino. Okay. Ndithu. Nanga bwanji simunandiuze chifukwa ine imene isindikuidziwa. Inenso apa ndidzidzimusole sinimadziwa ndimene ndikulandira foni munda ndatsanzika kaye bambowa kumapempheroko. Apa ndikangokonzeka ndisindidyaso chakudya chiniyo mungodya ine nthamangiro imene kwanzanga andithawa. Okay. Chifukwa ineyo chimene ndikudziwa ineyo kuti munandiuza za Lachitatu. Chifukwa imene ndiyo mungakhale mu mtima mwanga. Imene ndi makhala ndikuidziwa kwambiri. Lachitatu ndimene madziwika komano apa paso kwanguchitika ina mwadzidzidzi mmadziwa mapemphero. Okay. Ngathandizane ndi anzathu walolemba lino. Chakuno mayi. Ndiye tipite kumeneko. Ndipo pali mapemphero sipagwanjala. Azona. Ndiye tilowere kumene kupangira anzanga ano andithawa kuti nthawi tifumire tikagwirane ndi anzathu. Chabwino mayi. Ya ine sindingakuganizeni ku overnight. Antchito zimenezi ndi zimene zikufunikira. Mulungu akufuna kuti ife anthu ake tikhale tikumtumikira. Ndiye sindingakuganizeni yayi mayi wanga. Inu thamangani kakonzeke pangani changu ndithu ntchito ya Mulungu osamachedwa yeye. Mulungu akaitana nthawi yomweyo changu ikukuthamanga. Kumapita. Ndithu mayi wanga. Ndithu ndikonzeke bambo. Okay. Inu takonzekani. Ndithu bambo. Ukupezeka bwanji mu misechemo. Ukuphela Atusana, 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 atusana. Ndijani, bwanji. Mfitino ukupezeka bwanji mu mabalamo, ukupezeka bwanji mu fitimo, ukupezeka bwanji mu misechemo, ukupela njinu wanzanu. Atusana, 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 atusana. Iwe, satala. Abale. Mimi mwendala kuitsa. Sanoza ndio joga kuti. Mukayimira kumanda mukumva mwana ndikumamva tu zimene mukumanena ine tumasewera ndilipo. Nditu taubeza mwana wanga ankulu anzanga ndimbira foni mamawa kundiuza kuti maya kunyumba kwawo ali kuno ndiye nofuatidzamve kuti chachitika ndi chani kuti zinavuta ndi ziti. First name yawo nda? Amenewo ndi Aida. Aida? Yeah. Amenewo ali kuno. Okay. Apezeka akuyendayenda usiku opanda chochita chenicheni. Ndiye apatulo akuyenda usiku anakumanizana nawo muse wa magalasiwo ndiye anatenga nguwabwesa kuno. Jesus Christ. Akuyenda musewu? Akuyenda musewu ndithu ayenda azinzawo atavala zimamini. Oh, no. Sono chodabwitsa kwambiri. Dzulo anachoka pochoka kunyumba kwatsinzira pamuwa akuzapita kufa ndiye ndikambosungangire khali apamo yodandaulisa kwambiri chifukwa inaluza kuti akupita ku overnight ndiye mukamaluza kuti amaenda musewu. Why? Apezeka adanyamula mabotolo amowa mwina aliyese atavala zovala zifupi zifupi. Jesus Christ. Zoona mayi wakumbunepo zoona tikunenazi yeah. Mpaka mabotolo amowa amowa ndithu khazindithu. My God. Komano ife abusa Jesus Christ. Abusa abusa malo tifuna ndithu tipange chinthu chimodzi kaya khazisa malo. Madam ndeti mafuna kupempha kuti tingaone. Mwayi ulipo wati mukaona. Aida, ndilipo tuluka. Ayi ndimene unavalira. Ayi ndilero khaluso ndimapanga nthawi zonse ndiyeserero. Ayi nangasasuti ndapanga masiku onse. Ayi zuwa mmene unavalira amuna kwakone mmene. Chapangike ndi chani kwa mayi wanga kufika saizi imene? Chapangike ndi chani mayi wanga kufika saizi imene iyi? Munthu wokhulupirira munthu wopa Mulungu amene muli lini. Chapangike ndi chani? Basi zangochitika mphamvu ya Satani. Mbuya khululuke kule. Madam. Timafuna tingofunsa kuti za belo zimakhala bwanji? Belo ndi ufulu wa munthu. Belo ndi ufulu wa munthu. Ndithu. Ndiye timafuna kunakhala ngati kuti tipemphe kuti mayiwa mwina katikoteka mutilole lero tibwerera ku nyumba tikaona tikapanga bwanji. Chabwino. Ndithu. Ndiye ndikuperekeze nofesi yoyenerera. Chabwino mayi. Kuti mukapereke dandaulo lanulo. Inu zoona ukhala amayi akusa ukuvala chonchi zokuonera zimene. Mphamvu ya Satana. Ayi mphamvu ya Satana, Satana yaumesha ukuvala. Muli bwanji? Tili bwino kani bwana wanga? Muli bwanji? Tili bwino kani saa. Zikomo kwambiri. Tikuthandize. Ndithu bwana tikupezani. Tili ndi mayi amene atengedwa dzulo abwera kunoko nkhani ya zoyenda za usikuzi. Ndiye timafuna tidzapemphe ngati muli kotheka. Mayi ndani amene? Mayi Aida. Aida? Kufuna tipemphe kuti ungakhale kotheka kuti tingatenge belo kuti tibwerere ku nyumba. Okay, chabwino. Belo ndi ufulu wa aliyense zakuzitenga kunoku. Amene adi anyamata kuyendayenda usiku amene amayenda mapatrols akumana nawo amenewa ndithu nthawi yolakwika. Mlandu wake ndithu umenewo wopezeka usiku akuyendayenda opanda chochita kapena kuti rogue and vagabond. Amene zikusiyana ndithu ndi gawo la malamulo a dziko lino ndi 84. Tokufezesa tikhudza kwambiri mmene amva amandimbira foni zanga mayi atenga. Tinakhudzidwa kwambiri foni munthu ni munthu kuti tikupemphera limodzi ndi abusa penalipa. Ndabusa basi. Ndithu kusala ndine mbusa. Ndithu ndi zinthu zoti ngakhale pano ndilibe chonena kuti zitheka bwanji mkazi wa busa akapezeke akuyenda usiku ndi mabotolo amowa. Why? Tiye ndifane kulimbikitseni. Taonena anthu panjapo. Maswera bwanji? Tasabnuka. Tamvota MP abwe ndi tuna taona MP yo. Koja mbesi nambe taona shadow. Okay, lowani. Fikani lowani zomo kwambiri. Malo ndiya zikomo. Muli bwanji mama? Takulandirani. Khano masuka ndithu. Takulandirani. Khano masuka kashadonda mimi. Khano no masuka ndithu musaobe. Ndithu. Eya, tikulandireni itu. Muthenga wanu. Ine sindaboma masiku wose mene magwirira mujayi chabwino. Chomwe ndabwerera ndizanyamata uja. Kado uja. Ijayo ni kado? Amene uja. Izo mabanga zanitobesa. Nakano zote somuna ningozisiya apitirize yeye. Ufiti amabwera usiku manza nitambira mwamvu. Ndo zanitobesa. Ndio umafika pana kunyumba? Mena amandivutisira mosati usiku ndikugona. Iya. Inu. Amene uja ndona zoti mwina atakungondipha ndiyangozongotani zongozisiya. Ashado, mfano kuze. Ndiba munivesese mwamvesa re. Anthu onse kunoko tili busy kusapotera inuyo. Koma iye imene akupangira. Ayi, amene dobadoba. Ndiyipitiriza kundikwanitsa. Ayi. Eya. Inu musadandaule chimene. Nanga masana inu ndinu mandilimbisa mtima. Koma usiku ndapezeka ndimara mavutika ndiye ndagaza kuti ndingozisiya. Mokoti pano pasanditopesa. Angazostani zozisiya. Anthu onse panopa ali busy kusapotera inuyo. Ola ndisapotere koma ndazisiya. Mayi MP. Abusa. Nkhani imene mwana nayo nsakunamizeni yayi. Zimenezo zimene zikuchitika nthawi zonse zambirizi. Koma chimene ndikufuna ine ndikukulimbikitsani ndichonera kuti chachikulu kuyikiza mapemphero. Mumuyike Mulungu akhale patsogolo panu. Mukamuyike Mulungu kukhala patsogolo panu, zinthu zimenezo sizigwira ntchito. Olo iyeyo angapange chinthu china chito, chimenezo sizingagwire ntchito. Chachikulu zimenezo ndikukuuzani kwa Mulungu ndi zinthu zotheka, palibe chosatheka ndi Mulungu iye. Ndipo analenga china chilichonse pa dziko lapansi, ndipo palibe chimene chingamukanike Mulungu iye. Ndikukuuzani mani, kuyika Mulungu patsogolo, mutenge Mulungu akhale patsogolo pano. Mayi, ndiusakunamize, mawu a Mulungu amanena kuti ndiitaneni pamene mwaphinjika, pena paliponse muitane Mulungu, akhalali pamene, ndipo china chilichonse chiyenda pamene. Ndipo ye nditani munthu ye olengedwa ndi munthu kuti akamsokoneze Mulungu? Mulungu ndi wamkulu. Yesu ndi wamkulu. Mapemphero akhale tsiku lina lililonse mtima wanu. Chimene chimachitika ndichona kuti palibe chosatheka ndi Mulungu iye. Chocho chimene chamkanika munthu, Mulungu amachikwanisa. Ndikuine ndi Mulungu pasogolo. Mulungu anachita kunena kuti ndiitaneni ino ngakhale nthawi ya msautso, ine ndidzapezeka nawo ndipo ndidzakuthandizani china chilichonse. Ndiye chimene tingakulimbikitseni ma MP, musamuope munthu obadwa ndi nyama iyayi. Tiyeni maganizo akhale pasogolo, timenye ntchito mpaka tikadokoze pako. Ndi Mulungu amachuza munthu amene angathe kuthandiza anthu ake. Nga ndini mayi, ndithu ndithu. Ndiye ine apa ndasangalala kwambiri. Chabwino. Mwandilimbikisa. Chabwino. Ndiponso abusa, Mulungu akudaliseni, mwanditani? Zikomo kwambiri mayi, zikomo kwambiri mayi. Ndiye ine apa sintani ndichedwa. Chabwino. Ine momwe ndikupita ndi momwe mwandiuza, inenso musale mukutani mwandipempherera. Inenso ndipita sinditani. Ife mayi tikhala kalikiliki kukupemphererani, ndipo sitikusiyani, tili na nganganga limodzi. Ndipo sikuti kapena pali chovuta china Palibe, chilichonse. palibe. Palibe. No. Anthu konseko tukamba nkhani ya inuyo basi, mayi amene ni mayi amene. Sikuti pali chovuta. Ndithu apa sindikuchigaye. Ya soko, ya soko, ya soko. Ah, Amayi, alandireni apa, alandireni apa. Na wiki yamawa. Ndizomwe kwambiri. Osachita mantha. Ayi. Ife tikulimba mtima chifukwa cha inuyo. Mwamvesa? Okay. Tiona bwino bwino. Tathokoza kubwera kwanu. Tathokoza kubwera kwanu. Yeah. Ili banja abantu za ufitizi ndimati ngati kotheka za ufitizi matha kufiti tiyese sokuna kwake ndilima kudziwa kwina kwakenso tikuzokayisa kumeko usangosiya choncho ife akadochera kuendera za ufiti amenecho usangozisiya choncho mwamva, usangozisiya choncho kuti muwine inuyo kofika tipite kumeneko ndikuperekezeni kwina kwake ku Mozambique komo kulimbuli. Kulimbuli? Akumeneko amakuthandiza kwambiri. Ndikuimba foni tani ndiperekeze fika amene ujade zomwe upange sizondisangalatsa. Ndimbira kuthandiza samadeweza. Ndizakuyimbira mama foni. Samangayikiraso. Ine ndikakoseka ndikuyimbira yani foni zanditani zandipire. Mukungopa watu ngati mukupa nyama ndichana chimwene taonani mwapanzano cholinga mutenge mukazi wake kalibelo nyasairo pamaso mumaoneka ngati ndinu wabwino muntu weni weni kumachikawenga. Oh, mbala ino mfiti ino mukupezeka bwanji mumabalamo mukupezeka bwanji mufiti. Malisechemo Mukupela njinu wanzanu Atusana, atusana, atusana. Ameneyo lero. Lero. Unoka mbaya ameneyo. Iwe nde upita iwe lero li upita. Ulendo pakupanyani sayangana ngope. Eya ukumona ameneyo ukambaye. Nyamuka sopano ukambaye. Nyamuka ukaperetu peratu nikufuna. Nyamuka mpeni wanga saja kwa. Nyamuka. Mpeni wanga saja kwani. I love you. Kubaya kutulukira huko. Eya, ndifuna kutumiza sopano African Pom. Bwera sopano. Bwera. Eya. Eya, sopano ndifuna ndikutume iwe ukawoche. Ukawoche. Ukangowocheratu pasapezeke umboni wina uliwonse. Eya. Polisi akafufuza zingopeza 0 out of 0. Asaziwe kuti munthu wafa ndi chani. Kuna ukamalizise sopano. Tukamalizise. Eya. Ukamalizise. Nzako mpeni wanga saja nkhwani. Wagwira kale ntchito. Kulekera kuyenda yenda. Kodi amuna ife kuti tingokhala wako. Zaudya zipozoona zakudya zimene zilipo. Mawa nditengo zaudya zimene. Okay. Kama zoyanga mwa. Chifukwa akazino kungokukhalani pakhomo. Ndiye kuti munthu utuwa. Nduwa bwana. Ndikamata mungatamanga makati kusakantha zoti inu simuzonera. Kodi muona ngene sima kusowa, majeza mpata ngene kujeza. Umafunikira mpata wakhala pakhomo, koma mamuna ndiye ndi wabhizi. Usana ndi usiku. Okay. Ndipo mamuna amene amakonda kugona ndi kuti ndiwo kainga wilo sawa. Wawa. I'm cancelled. Nino mbona? Mai. Mwadzuka bwanji? Tadzuka kuno kani mai. Tadzuka. Mtoze? Timatifuse kwa abwana akadu kanji kunoko. Ndi wangu. Oh. Azo kwambiri. Takwandla. Azo kwambiri. Go on. Sikonso. Afike basi. Akalila. Kamni bwanji. Ama chinoka ino. Kakunyumba makusi yakuli bwanji. Ayi mali nyumba makusi yakuli. Kapo komba. Panoso bali. Ezo kwambiri. Adati. Family. Bwanji. Aya ndinoka. Ndithu. Kazi unaenda bwanji. Asi ndaenda bwino. Ikayo. Ife tinaenda bwino. Eti. Ndithu. Paja nthawi ija tinangokambirana kuti ayi. Ayi ndibwera kunyumbako. Sikubwera kwake ndikumeneko. Kununga lephe kubwera ngati. Pachana zano ta ndibwera aloweruka. Nde unangolala pamanda ati kumapandisa chili muna ndikapeza kuti akuluakulu mabwana amakhala kuti ena aitana kuzikwati kwina ndi kwina tendati ndikapezi mamawo pano. Awawa ndi ako muzikwathu konkuja. Ndachibale athu. Moti zimene abwerera nzoti anapita kumudzi kwa malume yangaja. Ngwakumbukira. Anthu alajala. Amaphunzi amakamba zizungu zakalekale. Mkwaziwe? Ndiye zimene anauza zonazo kuti panopa musamavutike amene muli kutawoni musamavutike kubwera sukulu. Kutawoni konko mutokuthandizika. Ndiye nkhani zake zoti ene kuti tiziyambepo tikambirane. Okay. Kubwera kae? Oso kwambiri mai. Ndiye ambuye. Kani yake si yapatali. Oh, shangwe. Kani zake za mtundu waje wewe. Ndero ndisanami, ndimene ndili kuisisa ndaisisa, mabizinesi ndaisisa, palibe chikuchitika. Ndi managari zangu firawo, ndi akapasa yomwe. Ndipo amene mahomework kunyumba mwanu zoti adapita ndi kwakado akakuthandizani. Please, ndagwira mwendo wanu, thandizeni chimezanu, tine mwana wanu, thandizeni, tine mbale wanga, ndithandizeni, ndili ndikule ndikapitira mvesiseni ndithu. Muziwa anthu umalankhula yonje pamaso kati mukulankhula za chikondi, maziwa kuti paziko pambuyo mati nkhondo ndarazi. Ineyo mutasatira ma njira imwene makulu anu mthandizo mwene kuja ife konga chonchi mukuona nokha. Ineyo ndikuwazani katundu mandiva simupereka ndalama inenezo. Ndalama ndalama mundi basa ino ngati mukuvutika ndi mwandu zindalama mundive kuti ndikumva ndipo ndikukupasani one by one chifukwa chonena kuti inuyo tikuchokera muzi umodzi then akutumizani makolo mundive sinabwino ukagule mphika kwenyewani ndiye mukatenga katundu mukathira kuti mmene mukakayika mmene mumu katunduyo ndi mukasambe susuwa tunasebe mikono ndikuwaza kumawa ndikuwaza kumadzulo ndikuwaza kumpoto ndikuwaza kumwera ndikuwaza pasi ndikuwaza kumwamba. Mundiveseni mukakapanga zimenezo mukadikire kwa 30 minutes. Mwina 30 minutes usakwana. Mukaona chinthu chikutani chikubwera chaphokoso chocho. Ndipo kuno bwino musakaope musakatawe musakagwedezeke inu chi basi mukakachiona chikubwera chikamungofika kwa inu ti mukangochigwira mukwi kuchika pasi mukakachika pasi mukavira chaching'ono pobwera chisubwera ngati chachikulu kwa mukakakuchigwira cho chikaona kakang'ono ndi mukayika pasi mukakayika pasi basi mukaike mukaponya mupika ndi mukatenge mphikawo mukawike kuchipinda mukapeza ndalama muzikamuti mupikawo nakanyazomvuta kumasopano ndikasambira kupafa kapena ndikasambira nyumbamo pansewu pampambano usakale usiku koma masana pabola pataka pampambano papansi pansewu ufiti utamba usiku amatamba ambiri ili mutambe masana fiti zikugona Manipeza uno bwino ndikufuna ine ndituma ndikulemera yaisa ambuye makolo ndi andofuna kumalemekeza tadidikire ndikupeza mukabisa chisisi ndiye kuti mwavala muli ndi ulemerero pa moyo wanu. Mukaulula chisisi ndiye kuti mukuvula mukuyenda osavala. Fo anthu akamanena kuti taoneni ndiye kuyenda munthu osavala. Ndiye musunge chisisi kuti mukhale ovala. Kuvala ngabwino singauzisungira zomenda kuuzani. Iya kusama ndikasama. Makakhala zovuta muzitipeza. Zomambere. Mandiva kuchina zomambere. Mukasama. Iya. Zonse mwanena zoti ndikachite pambano ndiri maliseche masana zonse ndikachita. Kulandira katundu mukunenayo padi tovuta chine yonse yayi. Yes. Takulandira. Fika ndi. Kupepesa kwakukulu. Tilibe zoti tinga. Ndikudikira. Pepani. Kuti mamuna ngabwera. Pepani, pepani. Andipeza. Pepani ndithu. Nangomva kumeneko basi kuti amwachasachitani atisiya anzanga ndithu tachezera limodzi kwanthawi thandizana zazikulu zikulu ndithu timayembekeza kuti Chinachidichosapangira limodzi amawa. Ayi ukalimoto ndithu imene inayo anagona akanza ukazali wako ndiye kalimoto inayo yaka anakuti kuti mama kutsanzika basi kenaka itingomva poli kuti lili bambo ake achita ngozi amwalira ndithu zaziza wali pachikondi ndithu. Ayi kuti ife kanisono mayendedwe athu ngochulukira chulukirabe ifeso tingokusazikani kuti Ambuye monga Mulungu wakumwamba amene amadziwa kutonthoza timupempha kuti iyeyo atibweresere chitonthozo nyumba akatikhazikise mitima pansi ndikuti pasa mtima wakuiwala pakuti ndi njira yomwe anatilekera kuno paziko pano. Iwala bwanji ndithu Yehova ndi amene amadziwa zonse ife sitingakwanise kupepesa koma iye wakumwamba ndithu mayi wanga iye tipange chonchi kuti kenakake masiku awiri amene wapo ndithu ndithu zikomo ndithu zikomo mayi wanga zikomo mwana Amalume anu wakupasani katundu kuti mugwirise ntchito moyenera inu sono malo mwake mukugwirisa ntchito katundu molakwika ndi chana chimwene inu mukungopa wanthu ngati mukupa nyama ndi chana chimwene taonani mwapanzanu cholinga mutenge mkazi wake khalidwe lonyasa ilo pamaso mumaoneka ngati ndinu wabwino munthu weniweni koma chikawenga oh, mbala inu mfiti inu mukupezeka bwanji mumabalamo mukupezeka bwanji mufiti mukupezeka bwanji mumisechemo mukuphela njinu wanzanu Antusana, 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 antusana. Bwanji iwe Ndijani iwe mwana warani Ndijani Bwanji Niko na winda kwanuko Bwanji Niko na winda kwanuko Ai kagona kuchipinda kwako uko Niko na winda kwanuko Iyai ukagona uko uko tukumvana ukagona uko iwe ndi wankulu so wankulu iwe Aje tate uko Tate uko mimi Niko na winda kwanuko Ah iwe pajanya Tata gona. Iya. Malemu mwamuja ndani zaka. Sono sindimafuna kuti iwe uvutike. Ine ndili. Uva muno. Uva. Tinali pangongole ya 1 million. Oh. Mwina kuzwa ndamene nikhala kunyumba kwanuja. Ahambiza. Tinali pangongole ya 1 million. Imene yoyo ungopeza kenakake kuti uzipanga. Ndivese mabwino. Tikuvane iwe ungopeza kenakake kuti uzitani uzipangira kaya business kaya ifeso kuti mayenda malo osiyanasiyana kuzipeza kenakake kusiyana ndikongokhala kuti ukhale ulandidweso utani hayi koma ine izi zinazipanga chifukwa ndagwanani mchikondi chifukwa umafuna mamuna umayankhula zoona zokhazokha laka si ena umayankhula ayi kuti manena zoona mati mwana wanzako ngokuimba funa kumusamalira foto akuluakulu ndochenjera umva amachiwa za mwana yekha sachiwa za mkazi mwana wanzako ngwakuimba na mkazi wanzako. Oh. Yeah, ndi chimene ndikufunisira kwambiri kale chichinsisi tikufana kuti usavutike ife tilipo usabere sukawe ife tilipo mva ine ndamene ndifuna zikutonthoza zikutonthoza uyiwale sanga sutengera malo osiyanasiyana. Paso kawiri chikondi chechisisi chimakhala chokoma angakhale chovuta. Tikufana kuti Ice Prince. All tell me something where I know fit do. You my love too. Morning. Munguri bwanji bosi. Mulivo. Tilivo. Mungo sasa magali moto basi ukuendelani. Ai, usadandaule. Osati time gali moto ikali. Muime. Ndithu. Ai koma masa iyi ndiye ndiyo kongula bwana. Munazona. Yasi andina ijana. Oh. Iya imati business kamaenda. Kodi ife twa business. Siuli kapena gali moto simapangika ngati mena apangira anthu ena. Ife tikagula gali moto tiyenda masiku awiri atatu. Akapezeka otipempha matipempha. Imene tupase mizingati. Ife nafe tumangopereka. Kuti bwana tikangono tinajerekena kana kefe sitimayenda ena. Sono moyenda ena ndimene timapeza so zinthu zabwinoko. Nesti umiraya akati ena tengani kuteko ija yapita. Ayi ndiye iso bwino kwambiri. Ndithu. Umenewu. Basi tu ndikupita apo panzangapo. Chabwino. Ndendati MP wandapatse komoni. Masowa. Ndani. Inuyo. Ine za MP zikundikhuza. Sikupisa ndi uja nchinzima chonenepa kwambiri chija. Choya chinzima chonenepa kwambiri. Ine ndikungopanga ma business anga. Ayi. Anthu ongati akumachula akungondichula. Koma ineyo sinaimepo ndi siku limodzi kupangisa msonkhano muzimo. Sinalankhulepo mawu ena aliwonso kuti ndiyima. Ayi. Ndemezi umamveka mukhangati mukuyima nawo. Ayi sizikundikhuza. Chifukwa mayi uja misonkhano yake imene amapangisa. Ndiye makhaya ine. Munazona? Sonkhano lonse mangapangise. Nkhani imakhaya kado basi. Amayi uja alibe chilichonse. Kado uja amaphunzitsa ana ufiti. Mudzi monsemo ono ngazikazi. Ayi yake akuti. Ndeno adaboti kodi ayi pawo mukukana muri simukumana ngayo amakutchula ndi banja kuti poti mukuti simukumana. Iye ujayo pamene chinachitika nchonena kuti sindikuziwa kuti koma ine kuti ndimapanga udani. Koma ine mene ndimaonera ndimaona ngati ndikutani ndikukhonza ubale. Mayi aja nditawamva kuti akuyima MP kumayambiriro komwe. Ndinapanga kuti chemwali taimani anali pagalimoto inenso pagalimoto. Ndinayimisa. Chemwali ndamva kuti mukuyima MP. Ngani zake ndikataziwa kuti ndi zimenezo sindikanayima iyayi. Mayi wani mafuna kungokuwunikirani kunena kuti masiku ano anthu ndale akumachita kupangidwa taimani akangokuona wakula kanyumba galimoto kanyumba kabwino amachita kukupopa anthu opanda kanthu amabwera zako bambo muime nzimayi akangokuona kaya kutani muime MP muwina sopano ukakhala wadyera umadyesa makobiri chifukwa iwowo amuna ana amwalira aja. Sanasi andalama zonse zija tuziuthira makampeni. Nanga taona. Kagemo nakawana gula pakati kachipapa kaja akagulisa. Akagulisaso. Ka box bode kawo kaja kapita konse. Mafriji aja mnyumba momuli mbe afuna ndalama zoti atana kodi akupanga zoti kaza kampeni. Bila oba alibe china chilichonse. Inetu ndinkangofuna kuwaunikira zinthu ngazime zimapasa umphawi chabwino katundu ndameneyo. Waluzidwa. Yemwe amapeza movutikira. Ndiye muganiza kuti atati aluzenso. Chabwino tingochita mwayi awine. Koma atati aluze apa agwira mtengo wake. Mulise ndinu asatani. Inu ine zimene zozo ndikuona ngati pena paka akundita kwira kubasi. Akuti ndinu mmodzi ana chipanti yakundita anthu akuti ndinu mmodzi mwake. Kodi ma certificate awo ndese anakapereka. Ine analiona sanga ndipita kukapereka. Ndipo akumakunyoza. Alibe ndi fundo imodzi yomwe fundo imene akuzizo kamba zake zakado basi. Kada amakonda akazaini yake zomwe akamba ndi zimenezo mfundo yeniyeni yokuti akambe anthu ave palibepo. Inetu nditafusa nanena kuti ine fundo yake ndifuna nditukula azimayi. Anatero. Ndifuna nditukula azimayi. Zosazo sakunena. Ndinauza kuti sono zikomo mukati mutukula azimayi. Ndikuti alipo azimayi okhaokha. Mulibe amuna. Chifukwa achinyamata afe zochita ndi zambiri. Zona. Munipesa bwino. Tisangoti basi koti tamaliza sukulu. Follow JC yomwe. Basi ulimbo kulimbana ndi zinthu zopanda. Kumasi aso achikulire wazimene zayuviwa. Tisasiyira anthu oti anapanga zambiri. Apanga mbiri. Analima minda ya mbiri. Akolola zambiri akusowa nazo kolowera. Tizikalimbana ndi anthu ngatati. Osati ife. Koma ine pamene ndikuona kuti akundira kwira akundipisira mbiri. Kwa mbiri ndiye kuipa. Chifaningana kaka kuti ndinalembesa nawo ndipanga nawo. It's okay. Kawiri so zonyozanazi. Ndale zonyozana zinatha. Sizabwino zinatha kalikali. Aliye sipangani chinthu choti mwauze. Yang'anani chimene chasokera ndera lanu. Iya ine ndizatukula mipingo muzi mwathu muno ndiye mauzo akakama nzagula malata mipingo yonse. It's okay. Koma zoti tizilozana chala. Amene uja wa satanic. Amene uja mfiti. Amene uja mapuzana ufiti. Zopanda pake zimene sizichitukuko choti chingatukula. Koma tiyang'ane mavuto amene ali ndiye. Tikaona mavuto anthu. Ife tipange zimene choti takhonzere zimene zichazo. Ndiye kuti tikupanga zinthu zotukula ziko lathu. Munipesa mnabwino. Koma ayi usakwenza imeneyo inu. Palinga ni nthawi poti ndikuthamangirapo nanenso ndione tina ndi tina. Ndango ndikutsineni khutu. Kuti mayi udabala kamati tu wakusina khutu amati ndinasi. Chisazi kumandinyaza zomwe amayi akho kunyoza kado zikumandinyasa kwambiri. Ndipeza njira mpaka ndimudziwitse. Iye yapo mwe chita bwino. Ndithu mayi apapa ndikupiya mikani. Zinabwisa kuchipinda. Apo zodabwisa. Ndinanena chani? Zodabwisa. Iya bwana, pepani bwana. Pepani kakonza Olo akazanga ine sala ukhibiro. Umafuna uone maloza. Iya. Maloza ndamini wawo. Afike. Mulipo? Ndilipo ti. Masowa. Koma iya ndilipo ndito. Mpando amene ulizochosapo usiku lino. Nanga sinchula tu izo chitika zambiri. Imafuna kuopandana kwazi. Kwazi. Ayi zikoma kwambiri. Chabwino sono ashabe ndabwera ndi anthu aja. Kodi anthu amuno? Ndituli. Takulandirani. Ndifika chawo patingo. Akwako tatene kumene. Kapepo kakupezani malingana ndi nkhani imene takhala tikuyendesa mbuyo. Ya, ndiye titakhalabe ashado mbaja munafu timalibe kuti kukayika kwathube ndikwa kopanda chikhulupiriro. Ndimene takhala pansi kuti bwanjida anthu amungatithandize. Pamene ndaona akuluakuluwa kungwaba matchali chimo tiyani. Ndimene zililimu tiye ndikakhale pansi monga lero tsiku la lero totipanga bwanji. Ya, ndithu akwakula anthu amu nkhani ndi imeneyo. Ya, kuti nkhani yathu yayikulu imene ikutivuta awa ndi ashado athu. Koma zimene akukumana nazo akusowa nazo mtendere. Ndafika paja poyimika manja kuti ayi bwanji ningozitani ningozisiya. Ya, ndimene mati sulukonsiku tachoka talimbana nani munthu waluza ndalama zambirimbiri. Ndimene ati ayi koma mapezeka awiri atatu amene ali mchikhulupiriro kuti mwina atiso kutilimbikitsanso ifeyo. Nkhani ija idakapitilirani momu chabusa mpaka zikuchitikabe mpaka lero ndithudi. Ya abusa, nkhani imene ndiyo tinayamba ndabwerapo kale mayiwa anandidandaulira malingana ndi sautso umene akukumana nawo. Iye inenso nachiona kuti ndi chinthu chabwino kunena kuti inu azinzanga monga ngati ife tili azibusa opempherera anthu owafunira zabwino tikhale pansi tiyapempherere tayikize mmapemphero. Ndithu abusa. Ndithu mithandizo siku sino makuona kulota zoyipa ufiti yakutiponya mwamba chitambira iyi sino magona ndipo ndisowa nazo mtendere teno moti ndayenda mwasing'anga ndalipera ndayenda unazoti kunja kukuli na malenga zona patsiku lapa siso pali ana ake ninkali ndati ya tasakasaka. Okay. Ya imayi ndi chinthu chabwino chimene mwakambacho ndichomveka kwambiri. Mwayenda mwasing'anga chadi mukunena chilungamo koma chimene chikufunikira kwambiri kwasing'anga mukhoza kuyenda koma ngati mulibe Yesu palibe china chilichonse chimene mungachita. Mukhazikitse Mulungu patsogolo zina zonse pambuyo. Mukamuyika Mulungu patsogolo Mulungu akumenyerani nkhondo pena paliponse pamene mukufuna kukafikako mukafika. Chifukwa chani mwatsogoza Mulungu. Ndiye chifukwa chake azibusa ndife tikugwirizana nanu kuti iyayi tikuthandizeni kukuyikani ndithu mayi mapemphero. Ndiye baba ine ndili wosangalala kwambiri ndi wokondwa kwambiri chifukwa wani mutayenda munjira zosiyanasiyana njira zachikunja njira zosiyanasiyanazo panakhala ndithu lingaliro lokuti tikutsogozeni Mulungu. Ndikufuna ndipatseni mawu ngati mawu amene apezeka pachani mawu amene apezeka pa Aroma 10 verse yake 13. Mawu amene amanena kuti wina aliyense amene adzayitanira pa dzina la ine ndidzamuteteza ndipo ndidzamupatsa. Amen. Amen. Inuyo ndichimene ndifuna ndipatseni lero ndifuna mukhale mawu mukhulupirire mawu a Mulungu amene tikunenetsa padakali pano kuti mawu amene apezeka pa Aroma 10 verse yake 13 yoti aliyense amadzayitana pa dzina la ineyo ndidzatani ndidzachita. Chifukwa chake ndinafunsafunsa kwambiri kuti chimene chimasowekera kwambiri nkhondo imwe isanayambe imafunikira kutsogoza dzina la Yehova. Mwachitsanzo chine ndikupatsaninso choterechi. Davidi pamene ankalimbana ndi Goliyati anthu ankamuyang'ana Davidi ngati mwana wang'ono. Anthu ankamuyesa Davidi machitidwe osiyanasiyana koma chimene chinapangika Davidi chifukwa cha Mulungu amene amamukhulupirira adalimba mtima kuti ineyo ndimenyana naye Goliyati ndipo chimene anamugonjetsa Goliyati chinali chinthu chaching'ono chimene chimasowekera ineyo kwambiri mamashado linali pemphero. Nde mwachitsanzo chinanso ndikupatsani kuti ababa muthokoze Mulungu chifukwa tikapita ngati kumasalimo 94 verse yake 17 amanena kuti akadapanda kukhala nafe ife Yehova mwezatsikira kuichi. Ngati nkhondo mukunena kuti nkhondo ikumachitika ndi usiku pamene mukugona ndikukhulupirira kuti zimene zizi izi zikanakhala zovuta kwambiri mwina make moyo wanu mukanatha kuwuza koma chifukwa pali Mulungu amene ali Mulungu wa moyo ndikukhulupirira kuti Mulungu achita kothekera. Ameni, ameni, ameni. Amen, amen. Funani Yehova choyambirira chachikulu inu pitani pasogolo tengani Yehova akhale pasogolo pano nkhondo adzakumenyerani Yehova maikulu kwina kulikonse mungapite zinthu zizakhala zikuyenda. Ameni. Ndithu mayi wanga monga akulankhulira azitumiki ndi mawu a Mulungu akuna kuti zina la Yesu lili pamwamba kuposa mayina onse. Tili kadzina kamene kakumasokoneza kaufiti. Kachani kali pasi. Zina la Yesu lili pamwamba. Pamwamba. Kutongo zasinganga sizingandithandize. Kutoka zimene zili pasi. Zimene zili pamwamba ndi dzina la Yesu. Ashado fika nakuuzani kuti tikalimbana kwambiri ndi zamankhwala zitithandize. Chifukwa amene amalenga wa mankhwalayo ndi munthu wake. Buku la Tumbi likulankhula kunena kuti ana anga akadza pamaso pano mogonja ndi modzichepesa ndidzamvera mwamba. Tinakamvera mwamba ndi kuti zanu zili bwino. Mulungu akamufika pomvera kumwamba zanu zayera. Mutsekule mtima wanu upereke kwathunthu m'manja mwa Yehova. Ameni. Nditu mayi wanga. Ayi mwandithandiza pano pakuloko zanga zonse zapsa kwasinganga. Ndalama. Imenewo ndiye uchi. Mpaka nasingangone ndakampasa galimoto. Nditu wiki yatha yomwe ikolola. Mene ndikuvutikira. Musachoka musanandipempherere. Mundipempherere ndithu ndione kuti lero ndigona bwanji. Ayi ndithu ndipempherere. Tate titsekere maso tiyamike tonse pamodzi tiyapemphere mayi athuwa tipemphe mzimu wa Ambuye utsike pamoyo wawo komanso langali la moto liyakuti perekoso makapanga iwo tate tipemphere aliyense. Atate ndi Mulungu wokhulupirika Mulungu wodalirika Yehova takudalirani chifukwa cha nthawi imene yamasana tikukapita Yehova pamene tikufuna Mulungu wanga mukachite modabwitsa ndi moyo mayi awa Yehova kacheneseni mukapulumutsa pakati Yehova tikudziwa pali nyengo. Ziwawa meseje uyo sapindula ukuwanena ichi ukusowanena ichi ukuwanena ichi ukuwanena ichi wa meseje uyo salipidwa wa meseje sapindula mumapesa pindula njimba. Sisi mwasowa. Mulipo? Dziko lomwe lino. Okay, jabu nyumba. Sindichedwa. Kwa best friend ako sungani lukuchedwa. Sindichedwa. Kugeza zosingajeza kwa mfano? Sisuriso mbali, mana ngofuna kuona sindichedwa. Pala ndiwe nyumba. Ngondipa ukwati mukumva. Okay, bwezi kufika nyumba pakati. Ya, ndina ngothaka pang'ono kuti ndipite kwa sisi ndikamuone. Tukoza. Kodi mwamva sisi? Mwamva chani? Chani yesu. Ujayu. Mamuna na makonda ndi nzawina wake wamfupi amamuti Kalulu mankumbukira. Nankumbukira. Anasiya paja mkazi. Kalulu ana. Mkazi anyenga atu ndamunani. Mamuna. Ndakhanduka pesa kambiri mbiri. Imene nkuteka kambira na business ina yake. Ayi business ya chani? Ungori mamuna anga makonda kuenda kumbinda. Inaita kuma nawo akudyesana chipisi. Amayi wako adyesa bamba wako adyetsa amayi. Ukunena zona. Ndinena zona amunanu. Koma ukuzuwa chani? Famwina ati amakongozana ndirama ili ndi mamuna anga uja ndi mwina makafuna apange abwezerane ngongolezo. Imene zililimo. Simene naita kumwa nacho achokera ku lodge. Akutuka mu lodge. Amunanu. Akutuka mu lodge. Tsiku lina anaita kuadutsa akudyesana chipisi. Ndiye pakongozana ndirama amepopo. Mwina ndi ndizoona. Ndizoona ndikuzani. Chabu ndatenga namba yanga. Pena ponse pamene ungaona alawiri poza ndimbi. Okay, chabwino ndipatseni. 038 22 37 77 kumapeto. Ma 7 atatu. Okay. Namba yanga ndimene wafa. Zandimbire chonde. Ndizayesesa ndikazango ndawo na nthawi yomwe ndizakuimbira sinzachedwaso. Ifika zikundinyasa yambira kalekale zomwe akumapangazi. Saziganiza iyo masiye wake. Sinanga mandikonda mandikonda. Ayi ndithu sisi ndikuzani. Okay, chabwino. Tiyoperekeza apo. Make sure say you no die. I'ma go hustle, let me go try. Hunger hook man for next year na bow tie. Whatever it takes me, I no shy. If not heaven full day, make we go sky. You better not make I sit down, make I no try. I go even buy ticket, make we both fly. Mama, yeah. If it means say, make I turn slave, Kunta Kinte. Anything just to make clean pay. You never see food chops in Wednesday. Make I wash car, sell, girl, I shine shoe. Should I walk anything, I don't mind to. I go do better walk even times two. Cause it's not easy, it's not easy, it's not easy. Charlie, no vex. Anything for your boys, make we go flex. No work, make we do so, no checks. Ah, we set one rock Rolex. Do something for your boys, we are loyal. You be king, you be chief, you be loyal. And I be you total. International star, no be local. Hey, ah, if we get work, we go bring better food. Hey. Uzaya. So mimi makona conflicts. Noma ndaka sawa. Kumakama ndaka. Mmezo. Na hiyo swali yanga. Ndadivula njani? Sali boy. Chani. Kulangula kwake chifukwa pali kulangula atu. Koti pali kena kake kusonyeza kuti anazowapo kanthu kena kake. Yeah, mbele mukondora anazowapo kanthu kena kake. Ndati msani kumsizimene zina mlanga mwali yapo mpano. Ati kumwali kwa munako kundipangise ine kuti kukupangisa kulanda zimuna imyake. Uziwa. Bana naboyiki ni sina kinyume. Mwina kuteka pali anthu ena. Mwina nationa days ina yake. Kaya mwina. Pali tu anthu ena amalola kumagwira ntchito yosalipidwa. Umazanesi? Kumagwira ntchito ndithu yosalipidwa kulawira mamawa basi kumangoyang'ana what is happening. Chikuchitika ndi chani pampasi pa dziko lino. Basi aziyang'ane zimene zija basi ntchito basi azinkananena. Koma ndati. Worry not. Worry not. Nikafuna kuimbira phone. Cool down baby. That ino ndino ndani. Amusamfiso zojisino sosamfiso zopusaso. Ngokhala lero. Wapiliza goda ndamnanga. Apiliza kudani. Nzokugula ni gali moto. Ala gali moto? Yeah, I mean my girl in that girl. Yeah. Ah, nikazwa. Nikazwa ndana. Sanza kuti pali munthu wina wake amene anamuuza. Mwina palipo pena pake, mwina anakuona, kapena mwina mawu. Nice. Mpeni wanga. Mpeni wanga. Bwera ukuuse. Bwera ukuuse. Bwera mpeni wanga.